Nakikaykaysa iti panakarambak ti Philippine Independence Day, ti grupo dagiti Cordilleras ang nagtaut iti Benguet, Ifugao, Mountain Province, Abra, Apayao, ken Kalinga, wenno Bimpaak, ijay Alberta, Canada. Daytoy ti report. Napnuan kay papanandaytoy daytoy nga okasyon para iti daytoy a grupo dagiti Cordilleras a nakabase iti Alberta, Canada. Sigun kini Oliver Igualdo at tubo iti Bugyas Benguet, si papanakkel ti grupo da a Bimpaak a mangitaltalo wenno mangipromote iti kultura ti Cordillera iti duang espesyal nga okasyon. We just celebrated our 6th anniversary of the group and the 124th Philippine Independence Day with the Filipino Association here in our community. At dadaman iti Canada at tultuloy ti awan kupas a panagayat da iti bukod da a pagilyan. Kastamot ti panagrakot kan panang taginayon da iti indaklanda a kultura a may matangan iti daytoy a pabuya. Our group proudly perform and presented one of our Igorot dance called Patong. Uray ti traditional ngay ayam kas iti tag of war ket agtultuloy a mapapresyar. Mangipapaaypay dayto iti ragsak kadagiti agtutubo. Go! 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 Come on! Ti 6th year anniversary ti Bimpaak ken selebrasyon ti 124th Philippine Independence Day ket nisengkat iti Grande Prairie, Alberta, Canada. Nabukal ti Bimpaak Alberta iti 2016 iti suporta ti 147 a miyembro. Laglagi pun tayo nga awan resat. Uray ka anuman, uray sa dinuman. Datayo ket Pinoy.